Доҕордоһуу пааматынньыга куораппыт киинигэр Киров уонна Поярков уулуссалар быһа охсуһууларыгар «Норуоттар доҕордоһуулара» диэн ааттаммыт пааматынньык баар. Бу көстүү дьиэ кэргэҥҥэ Семен Дежневка, Абакаядаҕа уонна кинилэр уолугар Любимҥа анаммыт. Кинилэр Саха сиригэр 400-тэн тахса сыл аннараа өттүгэр олорбуттар. Пааматынньык икки омук нуучча уонна саха чугасыһыыларын, доҕордоһууларын, иллээхтик олорууларын көрдөрөр дириҥ суолталаах. Семен Дежнев ыраахтааҕы сулууспалааҕа эбит билиҥҥитэ Архангельскай обласка Пенека диэн өрүс таһыгар кыра дэриэбинэҕэ төрөөбүт. Кини Тобольскай уонна Енисейскэй остуруокка казагынан сулууспалаан баран Саха сиригэр кэлбит уонна 1638 сылтан ыла Ленскэй остуруокка үлэлээбит. Дежнев кэргэнинээн Абакайаадалыын ыал буолан олорон, уол оҕону төрөппүттэрэ, кинини Любим диэн ааттаабыттара. Любим саха омугар бастакы бааһынай оҕо буолуо. Кини Ленскэй остуруокка сулууспалаабыта. Семен Дежнев этэрээтин кытта хоту Халыманан, онтон Коч тыыларынан Хотугу Муустаах байҕалынан устан Беринг силбэһиитин арыйбыта. Ол арыйыы биллибэккэ хаалбыта. Кэлин 16 үйэҕэ хапытаан Витус Беринг билэн сурукка киллэрбитэ, онон силбэһии кини аатынан ааттаммыта.